Культурнай сырдатар училищеҕа 1966 сыллаахха аан бастаан республикаҕа үҥкүү кафедрата аһыллыбыта, үҥкүү отделениета диэн. Ол онно республика культуратын үлэһиттэрэ бары билэр, убаастыыр киһибит культпросвет училище завуһа Винокурова Галина Прокопьевна кининэн аан-минээн Аксинья Васильевна Посельскаяны анаан-минээн ыҥыран аҕалан ити салааны аспыттара. Онтон саҕаламмыта ити холобура любительскай норуот үҥкүүтүн искусствота, культурата хайдара ити сыллартан саҕаламмыта. Биһиннибитигэр ким да суох буол хаҥа кэллэхпит дии бастакы бастакынан 66 сыллаахха тэриллибит. Саҥа аһыллыбыта. Онно дьэ балерина, бастакы балерина үөрэтэр диэн биһи олох сүрдээн киэҥ тутта анныыр этибит. Балериналарбыт ол хаҕана Новосибирскайы дааҕы хореографическое училищены бүтэрэн кэлбит балериналар онно кытталлар этэ спектакльларга, балет туохтарга кытталлар этэ ону бараммыт көрөр этибит ол балеттары эбэһээт онно дьарыктаналлары инигин баран көрүҥ диэн онно бараммыт көрөр этибит уонна пуанталарын игин бэлэхтииллэр игин этэ ити Аксинья Васильевна Посельская сахаларга аан бастаан атаҕын төбөтүгэр туран кэрэ классическай балеты билиһиннэрбит улахан өҥөлөөх. Кини уһултата балет искусствота 400-тэн тахха сылга бүөбэйдэнэн Европаҕа сайдан-сайдан кэлбит искусство бу хотугу дойдуга Саха сиригэр баар буолбута буолбутугар кини улахан оруоллаах. Онтон бастакы киириэхпититтэн французскайдыы барытын этэр этэ. Биһи буланна билбэт буоллахпыт дии ону ханнык. Син биир били бэйэтэ көрдөрөр. Сүрдээх үчүгэйдик олох кини туоҕа дааннай исини төһө да хаастаах буоллар туох баайта хымнаҕас атаҕа маннык подъемнаах боҕо подъем игин уонна шаг иин тэптэҕинэ вообще выворотной аха көннөрү хаамарыгар да хайдах хаамар этэ олох дьиэтигэр да илдьэн биһитини тото-хана аһаталаан ыытар буолар этэ биһи оттон үөрэнэр сирбит ол хаҕана сүрдээх кытаанах условия олорор этибит гынан биһи ону үҥсэргээбэт даҕаны киниэхэ кэпсээбэт этибит. Ол курдук оттон биһи үөрэнэр сирбитигэр били кыра дьиэҕэ анныларааннан уу киирэр игин дьиэтигэр уонна Чайковского диэҥҥэ эмиэ оһохпут буруолуур игин этэ ону матарааспытын игин илдьэ баран училищебытыгар үөрэнэр этибит. Ону хата ким да улаханнык мөхпөттөр игин этэ сарсыарда эрдэ тураммыт хомунаммыт түргэн баҕайытык хомуйаххын уруокпутугар олох миэстэбитигэр турар буолар этибит. Оны уруогар дьахайын Аксинья Васильевна үрдээх ирдэбиллээх этэ. Боруоста ирдэбиллээх. Хайдах да буолай. Эн биир олох толотторон баран тэйэр. Уонна сөбүлээбэтэ даҕаны заскок диэн хаһытыыр. Заскок десе даҕаны бүттэ. Хаҥаттан оҥороон барытын оҥоруохха дылы оҥотторор этэ. Уонна кими даҕаны бу эн дааннайын мөлтөх, эн дааннайын үчүгэй диэн хаһан даҕаны араарбат этэ. Барыбытын биир тэҥҥэ тутан, биир тэҥҥэ үөрэтэр этэ. Аны санаатахха сүрдээх үчүгэй психолог эбит. Хас биирдиибитигэр тус-туһунан сыһыаннаһар этэ. Онтон уруогуттан таҕыста даҕаны кини сүрдээх үчүгэй олох ийэбит курдук, эдьиийбит курдук саныыр этибит. Сүрдээх үчүгэй дик сыһыаннаһар этэ. Олох ийэбит курдук саныыр этибит ээ. Дьиэтигэр сылдьар Кини тугу да хаҥардаҕына барыта биһиэхэ эм Биһи дьиэтигэр постоянно сылдьар этибит. Эм курдук диэри. Тиийдэхпитинэ постоянно аһатар. Астаах тоҕо буолар. Өһүргэтэр гына хаҥарбат этэ. Өһүргэтэр гына хаҥарбат. Били ошибка туоххун эрэ этэр буоллаа дии. Аны туохха Дуорабыт наар дьаһайан да семинар кэнниттэн, туох кэнниттэн хайан да барабыт. Ийэбит маамабытыгар тиийэбит. Киэһэ да буоллун тиийэбит. Дьэ ону хайаан да көрсөр. Астаах буолар. Аһын тардан биһэр. Оннук медиа астаах буолар. Она была очень требовательная. И, наверное, поэтому по жизни ее ученицы стали очень хорошими специалистами. По окончанию они разъехались по всей республике и стали везде открывать. ансамбли народного танца. Биһиэхэ туохха үөрэппитэ дии. Классическай үҥкүү таһынан постановка танцев. Онно буолан сүрүннээн сахалыыны сахалыы үҥкүүнү туруорарбытын ирдиир этэ. Онно бэйэтэ эмиэ сахалыы үҥкүүнү туруорар дии. Онтугай кинини сахалыы үҥкүүтэ өссө классическай уклоннаах буолар. Классическай хамсаныылары киллэрэр, инньэ гынан билигин үҥкүүлүү сылдьаллар дии. Тамахтар диэн үҥкүүтүн Олох классическай аҥардаах үҥкүү дии. Үрдээх үчүгэй. Сергей Афанасьевич Зверев эппитигэр дылы, Кыыл уол эппитигэр дылы үҥкүүнү туруорарга эмиэ үөһэттэн айдарыылаах, үөһэттэн ылыллыбыт талааннаах киһи саха үҥкүүтүн туруорар. Аксинья Васильевна дьэ саха үҥкүүтүн наһаа үчүгэйдик туруорара. Улахан формалары кытта туруорара. Ол холобура саха Кыталыктар кырдаллара диэн балетын туруорбута. Ол онно көрдөхпүнэ эмиэ Аксинья Васильевна ити балекка саха хамсаныыларын хото киллэрбитэ. Ону эбиитин саха хамсаныыларын ити классическай балет хамсаныыларын элеменнэрин кытта дьүөрэлээн оҥорор этэ. Үөрэхпитин бүтэрэн баран үксүбүт сахалыы үҥкүүнэн дьарыктаммыппыт. Отон норуот үҥкүүтүн туруорар этибит гынан баран сахалыы үҥкүүгэ ордук охтубуппут. Ити бастакы выпустартан хаҕылаан бары уонна хайдара сахалыы тыыҥҥа иитэн буолуо. Төрүттээбит коллективтарын бары сахалыы ааттаабыттара. Аан бастакыттан. Холобур, Василиса Егоровна Эркээни эдэр сааһа диэн. И сегодня многие из них очень хорошо известны. Это «Молодость Эркээни», «Дружба», «Көлүкэчээн», «Алгыс», которые заложили хорошую базу для дальнейшего развития якутской хореографии. Саха үҥкүүтүн сөбүлүүрүн, ол тыынын биһиэхэ иҥэрбит эмиэ үрдээх үчүгэй. Билигин саха эрэ бүтүннүү үҥкүүлүүр дии. Детсад оҕотуттан хаҕылаан кырдьаҕастарыгар тиийэ. Онно үксүн сахалыы үҥкүү эмиэ. Биирдэ ыйыппытым мин киниттэн. Аксинья Васильевна эн ити хахан күтүн наһаа үчүгэйдик туруораҕын. Ити хайдах эн хаха хамсаныыларын, хаха үҥкүүтүн хамсаныыларын, классическай балет элеменнарын кытта эн хайдах дьүөрэлиигиний? Ону этэр бэйэтэ таххар диир. Хамсаныыларым уонна ити толкуй, толкуйдааһыным мин ол наһаа күүскэ баҕарарбыттан буолбатах бэйэтэ итинник таххан кэлэр диэн этэр этэ. Ол курдук кини сахан күүтүн характерын уонна сахан күүтүн ис тутулун, ис хоһоонун наһаа үчүгэйдик били европейскай элеменнарынан хайдах эрэ биэрэн кэбиһэр этэ. Биһиги учууталбыт үөрэҕэ хаһан да симэлийбэт, симэлийиэ да суоҕа дии саныыбын. Оннук кини үлэтигэр сүрдээх бэриниилээх, киэҥ билиилээх, наһаа маннык дьонугар-сэргэтигэр ыччаттарга үтүөнү, кэрэни тарҕатарга үлэлээбит киһи диэммит биһи кинини санаабатах көрсүһүү суох буолааччы. Ата биһи эти уолаттарга Павлов Вася наһаа үчүгэй гибкэй атаҕа игин туһаатын. Мин атаҕым курдук атахтааххын уонна кыайан онту эйгин туһаммаккын диэн хайыр этэ ону таах көссүү буолааччыбыт онно. Сылайбыппыт тааһар курдук буолааччы. Кыргыттара ген туохтар. Уонна наһаа үчүгэйдик тас көрүҥнэриттэн көрөн бэйэтэ дьээбэлэрин ааттаталыыр этэ дии. Чурапчылар үҥкүүлүү киирбиттэр табан күүтүн. Филиппов Толя онно Чурапчыга үлэлиир үһү. А, вот, ону кэпсиир. Онно ол туоҕа тапочката туллан кэлбиттэр, ха, туохтарын туйахтара түстэ диир. Онтон бастаан кыргыттар киирбиттэр. Онтон Толя киирдээди кэнники, ха, аны атыыр таба киирдэ диир. Бэйэбит төрүт үҥкүүбүтүн үчүгэйдик көрүөхпүтүн наада. Холобура оһуокайбытын. Оһуокай баарын баар эрээри, сорох элеменнэрэ син сүтүөхчэ курдуктар. Ол ону болҕомто ууруохха наада. Уонна арааһын тутуохха наада. Биир оһуокай сахаларга барыларыгар, республика барылары биир тииптээх, биир характердаах оһуокай буолбакка, иһин араас арааһынай характердаах локальнай варианнар баар буолуохтаахтар. Хас улуус бэйэтэ брендовай оһуокайдаах буолуохтаах. Мин санаабар итинник. К столетию со дня рождения Аксиньи Васильевны Национальный театр танца восстановил танец Лаглайбана. Этот танец э, известен. Э, ее танцевали многие ее ученицы, э, и Лена Артемовна танцевала. Э, этот танец в училище исполнялся под баян. Восстановили э, танец Лаглайбану мы по книге ее ученицы Марии Захаровны Сивцевой из Усть-Алданского улуса. Мария Захаровна предоставила нам и партитуру музыки к танцу. И оказывается, для танца, для постановки танца Аксинье Васильевне написал музыку тогда, конечно, совсем молодой, ныне мэтр, композитор Владимир Васильевич Ксенофонтов. Мы внесли свою небольшую лепту в творчество Аксиньи Васильевны и оркестровали эту музыку. Оркестровку сделал музыкант нашего оркестра, заслуженный деятель искусств Егор Федотов. Этот танец будет внесен в нашу концертную программу «Золотой фонд якутской хореографии». Оттон биһи республикаҕа эрэ буолбатах, холобур Россияҕа игин уонна граница таһыгар игин сылдьарбытыгар, онто биһи учууталбытын Аксинья Васильевна билигин манна холобур син биир искэр ханыы сылдьаҕын, кини көрдөр туох диэбитэ буолла диэҥҥин олох үҥкүүҥ хаачыстыбалаах гына туруора сатыыгын. Биһиги холобур первый курска үөрэнэ киирээппитин кытта хас биирдии студеннарга туттартаан кэбиспитэ. Кинилэр була биһигини уруок кэнниттэн классическай үҥкүүгэ эрчийэллэр этэ уонна үҥкүү турараллар этэ. Алын курстары, улахан курстары кытта бастакытынан билсиһиннэрэр, доҕордоһуннарар, кинилэртэн үөрэнэр, оҥорор эбит. Уонна ити улахан курстары буоллаҕына учуутал курдук кинилэр бу алын курстарга учуутал курдук сыһыаннаһан үөрэтэн онно уопутуралларын эмиэ ситиһэр эбит. Ону мин кэнники өйдүүбүн. Сорох учууталлар олорон эрэн үөрэтэллэр тылларынан. Тылларынан үөрэтэллэр. Ото кини тулуйбакка оҕолор дэлби сыыһаллара буолуо, сыыһа-халты оҥороллоро элбэх буолуо, ойон туран бэйэтэ көрдөрөр этэ. Ол курдук мин хаста да көрөн ааспытым кини классический хамсаныыны уже сааһырдахтара дии, ол алта уончалаах буоллахтара дии, онтон да дальше эбитэ дуу. Гранд Батман диэн элемени олох просто үрдүк баҕайытык күүскэ атаҕынан үөһэ бараҕан тэбэр этэ. Хайдах оннук буолуохха сөбүй, потому что дьарыктаммакка сылдьыбыт ырааттаҕа дии. Ону оннук үчүгэйдик көрдөрөр этэ. Игин араас аттитюдтары, игин араас арабыаскалары. Үҥкүүгэ элбэҕи хаҥара барыллыбат. Биирдэ үчүгэйдик грамотно көрдөрдүҥ даҕаны оҕолоруҥ ону устан ылаллар уонна оннук повторяйдыыллар уонна методикалара уонна грамотнай буолар. Онон саамай бастакы үҥкүүгэ визуальнай искусство буоллаҕа дии. Үчүгэйдик грамотно көрдөрүөххэ наада эбит. Онон тобу кини сүүс сааһын туолар сыла сүрдээх түбүктээх, гынан баран үчүгэй үөрүүлээх ыл биһиэхэ буолар диэн саныыбын. Онон кинини өйдөөн, анаан, ахтан ааһарбыт олус үчүгэй. Аны өссө да көрсүһүү курдук оҥоро туруохпут. Эдэр ыччаттарга мин этиэм этэ бу саха үҥкүүтүн искусствотын аан бастаан бэйэтэ үҥкүүлээн, аан бастакы саха балетыгар сүрүн партияны үҥкүүлээн, онтон кэнники культурнай сырдатар училищеҕа оҕолору үөрэтэн тарҕаппыт дьыалата өссө да бара туруо диэн эрэллээхпит. Ону эбиитин оттон сахаҕыт үҥкүүтүн сайыннарыҥ. Саха үҥкүүтэ олох баар буолуохтаах. Олоҥхону кытта тэбис тэҥҥэ, ырыаны-тойугу кытта тэбис тэҥҥэ, норуот маастардарын кытта тэбис тэҥҥэ хайдах да ылан туора ууран кэбиспэккин. Мин Аксинья Васильевна Посельскаяҕа үөрэммит дьоллоохпун. Классическай үҥкүү диэн предметка. Уруога хаһан даҕаны хатыламмат, күн аайы атын-атын буолааччы. Уонна бу хаҥардыллыбыт ол үҥкүүтүн 78 сыллаахха биһи үҥкүүлээн турардаахпыт бу любительскай хаартыскаҕа ылан көрдөрөн турабын.